Maupay nga adlaw ha iyo, updi na naman ak niyo yana an napaka-vlogger nga nanay. Habang nakaturog pa an amon bebe Alea, adi liwat ako nagaandam han mga gamit nga dadad-on namon ngadto ha Iblibol kay makadto kami yana. Birthday ngay-an an mama han akon asawa, sanglit mamasyada kami ngadto kay naghandaay man bisan guti la. Pagmata han amon bebe Alea, adi ginliwanan ko liwat hiya kay maulpot na an iya papa tikang ha trabaho kay ginkukuha kami yana nga udto. Kay kanina nga aga, waray kasi ako umupod kay maglilimpyo pa ako, an amon ate ani kalaanay an akon ginpaupod. Habang ginhuhulat namon an amon Papa Junjun, adi ginpakaturog ko la anay an amon bebe Alea. Pag-ulpot namon ngadto kada mama, waray na ako nakag-video kay naaawod ako, diri pa kasi ak sanay hit may iba nga tawo. Kinabuwasan na ini, adi liwat an amon ate Anika, iya liwat ginpapakaturog an amon bebe Alea. Nahamangno man an amon bebe Alea, adi ginkugos ko liwat hiya, tas an amon liwat ate Anika ginkakantahan an amon bebe Alea. Waray na ngay-an kami nakauli, kay han gab-i nag-inom an amon Papa Junjun, sanglit didi na la kami kada mama nanhuron. Han pagkaaga liwat, waray dayon kami nanguli ha pabahay, kay hi mama may-ada niya maul-ol, nag-inul-ulon an iya ulo, ngan han gab-i nagsinuka hiya. Adi liwat habang ginkukugos ki bebe Alea ngan nalingkod, ginbabakloan liwat ako han amon ate Anika. Kay nakakita ngani an amon ate Anika nga hilabaay na it akon kulo, iya iton dayon ginbabakloan kay nahadlok hiya nga masamad ko daw kuno an amon bebe Alea. Ka-very good na la it amon ate Anika, iya gud love it amon bebe Alea. Habang nadidi kami ha gawas ni ate Anika, adi ngay-an hi mama nahamangno na hiya kay nakapahuwayay na kuno hiya han kaul-ol han iya ulo. Damo ngay-an nga salamat an iyo pirmi pamati han akon daily vlog.